tangya mani phaini bo. Borok kono hajar kha hi botha nangjak sanai bo koroi. Akhe sanai tongkha je nwng nelake toi kuya hor kuya kam khaya mani bo phaigra mano obo siya. Chwng ba bini jonom salpo twi tangjamani. Belai hambai, chwng jesa hinphano chwng chini party IPFT belai khayogwi tongwi chwng je mansak chini torof theke chwng bini sraddho ba bujon a jaga phano samungo nangthung. Hai khe o dukho kostoni jorao bini nukhungo kisa swk chubajakthung hwnwi chwng party IPFT ni torof theke chwng kisa yapharnai. Hwnkhe o jorao chini bukhuk, chini tamo bumung sabani? Pornopriya. Pornopriya Tripura, chini thwijanai, chini Popita Tripura ni buma, boni thani o chwng kisa yapharnai, yapharmungno yachaknani bagwi. Bisingtwi puilano media takhuk sono hambai rwo. Hwnkhe bishes khe tini muloto chwng oro nuk phaikha, tini Onnoram Para kamio. Bwswkang thanai Brihaspatibar kaisa incident wngkha o jaga. Bini sajwk, tabuk bukhukni sajwk Pobita Tripura. Bo hugo thangsani nogo kebo kwrwi saichung tongmani jorao. Bono sao keba kara siniya borok, kebo saimaya sao buthar kwlangkha. Abo khe bono ekdom botok khlaiwi noganti o khiklai kwlangmani khobor chwng mankha. Actually chwng miyano phaina tongmani, hwnkhe miya hwnkhe chwng phai malailiya, arrange khai malailiya. Hwnkhe tini chwng rata rati chini party ni dagimung baino, orthat chini party IPFT ni dagimung baino chwng tini oro phailaikha. Hwnkhe ang khe obono sana muchungo, obo belai kheno mane dikkarjonok samung hinwi chwng sai mano, belai selengma singcha samung rok. Nai bini nok nukhung bwswk jora tei khairok susu bo. Bini aswk khairok susu bo huk tangwi chanai, nok huk hamjak khe tong tongo. Bini porjonto je sotru tongo borok. Tei chwng bo jaga thang soi je o society, chini dopha. Oboni bagwi no ang chini borokno sana muchungo, chwng tabuk khe jothesto wngkha. Chwng obo hai khe bibran birman nangmani, dukho nanglaimani, kosto manmani, abo belai no bangkha chini. Hwnkhe aboni bagwi ang ani joto chini borok rokno ang obono koina muchungo, chwng obo hai jora hamya o chwng teibo thansa wnglaiwi, chwng teibo ekota khlaiwi khumsa, khumsa rungsa khe chwng tongnai nang. Chwng tabuk nugwi tongo, charidike haino chwng bai chwng, bui bai ya, chwng bai chwng aro bulai toklai, nok kwrwi, nok tokchajak, rubber bagan kharjak, kwbangma chini bisingo maya chalaiya, ekdom nak chalai manglai tongo. Abono ang koina muchungo chini dopha chwng obo hai birman manwi tongnai borokni thani chwng thansa khe bachalaina nanglai. Bini tabuk bwswk bini thani chwng nijini sakao khiklai naidi o obostha rokno. Bwsa sikla chasloksa, obo hai khe kebo siniya nukya borok bai, obo hai khe butharjak hwnkhe chwng bahai ma tongno. Tei bini aswk o dukhoni jorao, uanama singcha kosto wng tongmani jora, bwkha birman nangwi tongmani jorao, chwng party IPFT wngwi bini bo bai baksa chini kha bo khamjak, hwnkhe bini dukho birmano chini saichungo chini AGS, chini takhuk Mongol saka, bini birmano chwngbo tongnai, chwngbo bachanai, bono help khaina bagwi chwng jothesto bhabe chaitoknai, hwnkhe thinango jate bo, bono chwng bahai khe bini obosthani theke suraha riman, abono twi chwng chaitoklainai. Hwnkhe ang tei kaisa koina muchungo chini joto takhuk tei bukhuk songrokno no, jara nai tongnai, jara khwnanai, bono jate teibo chubanani bagwi yak pholok hwnkhe belai no hamkuknai. Hambai.